Ситэриилээх былаас ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуота нэһилиэнньэнигэр салҕанар. Бүгүн республика тутууга уонна архитектураҕа министрэ Вера Кузакова салайааччылаах бөлөх Амма улууһун Чакыр нэһилиэгэр үлэлээтэ. Өрүс уҥуор турар 600-тэн тахса олохтоох Чакыр нэһилиэгин сүрүн кыһалҕатынан экология боппуруоһа буолар. Ол эбэтэр кэнники сылларга Сибирскэй шелкопряд үөскээн, ойууру сиэн күөллэр уулара таһынан баран сир хайыта барыталаабыт. Аппалар сыл ахсын улаатан дириҥээн иһэллэр. Отчуокка бу боппуруоһу олохтоохтор сырыы аайы туруорсаллар. Маныаха ууттан тахсыбыт содулу туоратарга анал хамыыһыйа тэриллэн быйыл үлэ барыахтаах диэн эттилэр. Итиэннэ олохтоохтор тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа саҕалыыр фермердэргэ туох көмө оҥоһулларын, сир докумуонугар уот кыамтата мөлтөҕөр үгүс ыйытыыны биэрдилэр. Хочуолунай бу боппуруоһа сыл аайы турар уонна то билин нэһилиэнньэбитин 100% хабыыга диэн направление таллыбыт. Бу мен билин баһылыктыырбар 5 сыл суруктаахпын. Онно то по максимуму туһа кыалларынан чааһынай сектор киллэрэ атыахпыт. Киһи то олорор условията үчүгэй буоллаҕына дэриэбинэҕэ тыа сиригэр олохсуйар буоллаа. Онтон элбэх показатель бит тутулуктаах.